Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqilerparput. Ullumikkut Avannaata Arctic Gamesimi unammissut malinnaaffigisassarput siulleq tassaavoq two-foot high kick. Tassa isikkat marluutillugit qummut tukerseriaqattaarneq. Tassani peqataasussat maanna kissasserput aamma dommerininngaanniit nassuiaasoqarpoq. Niviarsiaqqat angutillu inuusuttuaqqat siulliullutik unammissapput. Niviarsiaqqani unammeqataasussat sisamaannaapput, taava nukappiaqqani peqataasussat arfiniliullutik. Uani unammissummi pissanganarpoq Randi Zeeb Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Taamatuttaarlu aamma Lars Mumu Jeremiassen nunatsinninngaanneersoq qanoq angusaqarumaarnersoq pissanganarpoq. Marluullutik una unammeriaaseq pikkoriffigigamikku Randi Zeeb Sigurdsenip aamma Lars Mumu Jeremiassenip. Kisianni aamma unammisassaat naggueqatitta najugaqarfiginersut aamma pikkoritsiteramik taakkua qanoq ingerlajumaarnissaat pissanganarpoq. Ippassaq Nunavumminngaanneersoq Ivalu Brocklebank angusarissaarnikuuvoq aamma timimigut nukittorpasikkami, taamaattumik takussavarput qanoq ingerlajumaarnersoq. Piareersarnermi misiligaqqaalaarnissaanut periarfissaqartitsipput niviarsiaqqat misiliisaqattaarlutik ingerlalereerput. Taava tassa kissassernerusumik misiliisaqattaareerpata taava tassa unammineq aallartivikkumaarpoq. Niviarsiaqqat kissassernermi misiligarpaat 137 centimeteri. Nukappiaqqat kissassernerminni 1 meter 68 aallartiffigalugu kissassernermi misileraaqqaalaarallassapput. Ukua niviarsiaqqat imaassinnaavoq inissittoqapallattorujussuusut, aajuna aatsaannguaq periartoq kissassernermi Randi Zeeb Sigurdsen. Taava nukappiaqqat aamma ukua niviarsiaqqat kissasserfiata akiatungaani kissassernerminni misileraallutik aallartipput. Angutit inuusuttuaqqat kissassernermi misiligarpaat 1 meter 52, taava niviarsiaqqat 1 meter 22 misiligaqqaarpaat. Taava unammineq aallartippat unamminermi portussuseq siulleq inissiffigisinnarlugu tassa unamminerat ingerlalerumaarpoq. Pissanganarput imaattoq, suu, uku kalaallit angusassaat. Taava una unammineq two footi, imaattut two footi una imatut ingerlassooq inuusuttut massakkut naammassillutik ingerlaqqaassapput. Tassa ajugaasussat tikillugu. Taava inersimasut aallartissapput taakku tallimaannanngorunik unikkallassapput, unikkallariarlutik finger pulleriarlutik qiterlerminneq. Taava unnuup ilaa finalsinik taallugit taakku tallimat finalissapput. Tassani siunertaraaq aamma illoqarfimmiut unammissutinut finalinut aamma takunnilluarniassammata. Taava ullumikkut tassa unammissutit malinnaaffigisassavut una two foot high kick malinnaaffigissavarput, taanna pereerpat qiterlermittoqassaaq. Uku inuusuttuaqqat ingerlaannaq naammassissapput, suullu oqarneratut inersimasuni kinguleruttut arnani angutinilu tallimakkaarlutik unnugu finalissapput. Taava aamma ullumikkut unammineq naggaserlugu airplane unammissutigineqassaaq, taanna alutornartartorujussuummat aamma qilanaarnarpoq. malinnaaffigissallugu. Suu, ilaapput pikkoritsitertut, pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq. Pisussapput. Kisianni pisunneq uuttuutaanani tiimilersussuaat, sekundilersussuaat, taanna sekundi qangataneq sivisunerpaamik aalajangiisuussaaq. Taava tassa misiliinerit naammassimmata portussusissaq aallartiffissaat maannakkut inissinniarneqarpoq. Angutit inuusuttuaqqat unamminerminni portussuseq aallartiffissaat tassaavoq 1 meter 68. Taava niviarsiaqqat 1 meter 32 aallartiffigissavaat. Nukappiaqqat pikkorinnerit 2 meter qaangaatsiarlugu pisinnaasaramik qutsissuseq killiffigiumaagissaat taanna pissanganarpoq. Tamarmik pingasoriarlutik periarsinnaapput. Suu, pingasoriaq. Tassami siullermik tukeraanni iluatsillugu taava tassa ingerlaqqissaaq. Kisianni pingasut periarnerit annerpaamik atorsinnaallutik. Taakkulu akunnerani 3 minutsit piareersarsinnaasarlutik. Taama tukkaangamik balance takuteqqaassavaa, dommerit aqutsisut qiviaqqaartarpaat akuersinersut. Akuerineqaraangat aatsaat tassa tukersineq akuerineqartarluni. Suli kissassernermiikkallarput. Suu. Aap, niviarsiaqqat unamminerat aallartereersimavoq, portussutsimi siullermi peertoqareerpoq, taamaasillutik unammeqataasut massakkut pingasuinnanngorput. Nunapkuminngaanneersut ukua assoruuttarissanik pikkorinnerusut ilaatigut pissittaarnernut ilaagaluarlutik. Taakkunani imatut angusarissaarujussuarneq ajorput. Kisianni assoruuttarissanik pakassumminnerni taakkua killikkunik tassani nukittuffitik unammeqataaffigisussaavaat. Nunapkuminngaanneersut. Nunavimminngaanneersut. Aatsaannguaq periarput. Angutit inuusuttuaqqat unamminerat ingerlalereerpoq, aatsaannguaq portussutsimut siullermut 1 meter 68-imut ajornartorsiutigut Lars Momo Jeremiassen periareerpoq. Julie Saluksi aatsaannguaq aamma iluatsittumik 1 meter 68-imut tukersivoq. Taava maannakkut Austin Qatalugaq eqqunngilaarlugu suli marloriarluni pisinnaavoq. Taava aamma dommerit ikiuuttarput qanoq iliorunik iluatsinnerusinnaanersoq. Periarnerit marluk pereerpai. Tassuuna kingulleq iluatsinngikkunik uani unammissummi tassa taanna killiffigisussaassavaa. Iluatsinngitsoorpaa. Niviarsiaqqat. Unamminerat. Takuneranni aappassaanneertut taakua periaqattaalerput, taava Lars Momo Jeremiassenikkut unammineranni portusiallanneqarnikuuvoq. Arpalersorujussuanngilaq una Ivalu Broberg Nunamuminngaanneersoq. Christopher May, Nunavik. Maannakkut periassalluni piareersarpoq. Aamma ajornartorsiutiginagu taanna angugaa. Taava tulliulluni periassaaq Donald Heblin Nunakkut. Una kisianni una Nunavimmiorpasippoq. Tassa dommerit ilitsersulaartarpaat. Qanoq periarunik pitsaanerussinnaava, aap, unaana Nunakkuminngaanneersoq, tassa Alaskaminngaanneersoq. Periarnerit aappaanniunnguatsiarpoq, maannakkut misilissalluni piareersartoq. Niviarsiaqqat unammineranni. Aajuna Ivalu Brokelbank Nunavumminngaanneersoq periassalluni piareersarpoq. Nukappiaqqat unammineranni massakkut periaqattaarneqartoq 1 meter 73-imut killippoq. Tassani suli Lars Momo Jeremiassen aamma peqataalluarpoq. Lars Momo Jeremiassen maannakkut nukappiaqqani periartussanngorpoq. Niviarsiaqqat 1 meter 42 maannakkut killiffigivaat, 1 meter 73 ajornartorsiutiginngeqalugu Lars Momo Jeremiassenip. Aatsaannguaq tukerpaa. Ukua niviarsiaqqat unammineranni Kiel Tikivik Nuumminngaanneersoq. Eqqunngeqqalaarlugu soorluuna uniuinnaraa inorpasinngikkaluarlugu. Uppalersorfissaa takorujussuanngilaq. Periarnerit aappaa taama iluatsippaa. Nukappiaqqat 5 centimeterit portusiallappaat, maannakkut 1 meter 78 periartussanngorpaat, 1 meter 42 ajornartorsiutiginngeqalugu aatsaaginnaq Randi Zeeb Sigurdsenip tukerpaa. Aamma Nunavimminngaanneersup. Ajunngitsumik Christopher Mayp tukerpaa. Kisianni isikkat, dommerip nikingatilaarpaa. Isikkat imminnut naligeeqqissaartussaagamik. Suu. Tukersinermi. Uani inunngikkaluaraa taamaammat una periarnera siulleq takuneqanngilaq, aajuna video mobilimininngaanniit takutipallalaarpaa. Inunngikkaluarpaa kisianni aamma teknikkitaa piumasaqaatitaqarami. Taanna. Tassa naammassinissaagami. Nikinganatik, sarpinganatik, ammanatillu sapinngisamik. Niviarsiaqqat 1 meter 42 misilaarpaat maannakkut. Aana periarnerit aappaat Christopher May, Nunavut. Akuerivaat. Taava maannakkut Donald Heblin, Nunakkut. Kusanaq. Aana niviarsiaqqat unammineranni Ivalu Brokelbank periarpoq. Nukappiaqqat unammineranni Leif Richards, Nunakkut, 1,78-imut tukersivoq Lars Momo Jeremiassen. 1 meter 78 maannakkut misiliisussanngorpoq. Randi perialerpoq. 1 meter 47. Aamma inorsaatiginngeqaa. Lars Momo Randi periarnera naleroqqinnaarlugu. Tukerseriaanermini 1 meter 78 aamma ajornartorsiutiginngeqalugu aatsaannaq naammassivaa. Randikkut niviarsiaqqani tassa pingasuinnaallutik kingulerupput. Taanna aana nukappiaqqani Jolie Saduksi, Nunavut, arpalersunngilarluunniit. Soorlu taakku portusingaatsialaarniartut. Suu, niviarsiaqqat portusiallaqqipput. Tassa 5 centimeterikkaarlugit suli portuisaqattaarallarpaat. 1 meter 52. Marluk killiffigivaat. Kaali Tikivik, Ivalu Broberg aamma Randi Zeeb Sigurdsen, taakkuupput niviarsiaqqani kiguleruttut. 1 meter 83 nukappiaqqat maannakkut killiffigivaat. Nikingateqqilaarpai. Aap. Suu. Aap, isigai naligiinngilaaramik taamaattumik una tukersigaluarnera atortussaatinneqanngilaq Christopher May. Nunavik. Nunaqqatigiinngikkaluarlugu nunapkuminngaanneersup, Alaskaminngaanneersup takanna Parker Koenigip ilitsersulaarpaa inersimasunut unammeqataasartup. Tassa taanna ileqquuvoq Arctic Sportsimut unammisoqarnerani nunaqqatigiinngikkaluit ikioqatigiittarnerat. 1 meter 83. Christopher May, Nunavik. Periarfissallugu piareerpoq. Ivalu Broberg aatsaannguaq Randi Zeeb Sigurdsenikkut unamminerani 1 meter 52-imik siullermeernermini tukersinngitsoornikuuvoq, una aamma attoraluarpaa kisiannili akuerineqanngitsumik isigai sanilereeqqissaartariaqaramik tukersinerup nalaani. Christopher May uani attunngilaarpaa. Periarnerit pingajuannut piareersalerpoq. Minutsinik pingasunik periarfissaqarpoq piareerniarnissaminut periarnerit pingajuanni. Tukerpaa aamma akuerineqartumik. Taava Donald Hegblom. Nunavimminngaanneersup Ivalu Brobergip portussuseq 1,52 aatsaannguaq iluatsinnereerpaa. Portusiallanneqarnikuuvoq 1,57. Massakkut Randi Zeeb Sigurdsenikkut killiffigivaat. Randi Zeeb Sigurdsen aajuna periassalluni piareerpoq. Aamma inorsaatiginngeqalugu tukerpaa. 1,83 angutit inuusuttuaqqat killiffigivaat. Lars Momo Jeremiassen massakkut periartuussaaq. Aamma ajornartorsiutiginngeqalugu taanna tukerpaa. 1,83 tukinngilaarpaa Nunavumminngaanneersup Jolie Saduksip. Uanili isigai aamma naligiissimanngimmat eqqorigaluaraa isimmitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq 1 meter 83-imut. Suli periarnerit marluk periarfissarivai. Atuarneqarpoq. Shirley Satuksi nunatut. Taava nukappiaqqat portusiallaqqipput. 1 meter 83. Takoqattaarneqareersoq. Taava Randi Zeeb Sigurdsennikkut aamma portusiallaqqippoq marluinnanngoramik. 5 centimeterimik aamma. Aajuna. Aamma inorsaatiginngilaa. 1 meter 57. Taava nukappiaqqat portusiallaqqipput. 1 meter 88 maannakkut tukerniaqattaartussanngorpaat. Randi Zeeb Sigurdsennikkut unammineranni 1 meter 62 massakkut portuseriarfigineqarpoq, aajunali Christopher May Nunavik 1 meter 88-imut tukerseriassalluni piareertoq. Eqqunngilaarlugu. Periarnerit pingajuanni kingulleq iluatsinnikuuaa, niviarsiaqqani aajuna 1 meter 62-imut tukerseriassalluni piareertoq. Nunavumminngaanneersoq. Niui peqitsiarput, taamaattumik una periarnertut naatsorsuunneqartussaavoq. Suu, tassa. Pissiinnartoqarsinnaavoq nissut peqinnagit periarnertut naatsorsuunneqanngitsumik. Siumut nikiallappata minnerpaamilluunniit tassa periarnertut kisittarpaat. Una iluatsippaa, aamma akuerineqarpoq periarnerup aappaanni 1 meter 62. Taava Randi Zeeb Sigurdsen. Massakkut niviarsiaqqani 1 meter 62-imut periassalluni piareersarpoq. Aatsaat qarlini takisuuni niullit peersimavai. Aatsaat kissanniakumisaalerput immaqa. Kissapajaalersimavoq. Suu. Aamma akuerineqarpoq 1 meter 88. Taava portusiallanneqartussaassaaq. Randi Zeeb Sigurdsennikkut 1 meter 67 massakkut misiliarpaat, misiliartussanngorpaat. Aatsaarluinnaq ajornartorsiutiginngeqalugu Lars Momo Jeremiassenip 1 meter 88 tukerpaa. Taava aajuna Jolie Satuksi nunamut. Suli maannamut arpalersorujussuarneq ajorpoq, arpalersornartaqanngitsumik una siullermeernini iluatsinngilaarlugu. Tamatumuuna arpalersornertalerniarpaa. Aamma Inorpasinngikkaluarlugu soorlu uniuinnaraa. Aana ussersorneratigut aamma soorlu taamatut dommerip nalilersimagaa uniuinnaraa. Tassa. Periarnerit pingajuannut, Jolie Sadoksi. Ilaatigut pisittaarluni inunngiiveriarlugu qullaallakkaangat eqqarsartaatsikkut ilortuusileraanni timeq piumajunnaartuusisarami. Taamaammat ilai pukkilerujuttuusisarput. Tukeriavillugu tukingassaasarami. Iluatsippaa. Taava Austin Kataluaq. Peereerunarpoq Austin, maannakkut taava portusiallaqqinneqassaaq 5 centimeterimik. 1 meter 88 tukertaqattaareeraat. Aajuna niviarsiaqqap unammineranni Kaali Tikivik, Nunavut. Nukappiaqqat 1 meter 93 massakkut tikippaat. Aajuna Kaila Tikivik, Nunavut. Iluatsippaa. Taava Randi Zeeb Sigurdsen. 1 meter 67. Taakku malerujoorput massakkut. Suu. Kiserngorput ilaa. Suu. Suli maannamut Randimut ajornanngippasinnerulluni una. Suu. Uuma portussutsip tikeriarnerani assoruangaatsiartalerpoq massakkut Kaila Tikivik. Randi eqqarsartaatsimut aamma piareerluarniaqqaarpoq piffissaarititaasoq. Minutsini pingasunik sivisussuseqartoq atorluarniarlugu. Aamma inunngikkaluarlugu uniornersaarnissaq pingaaruteqarami. Eqqorpaa. Suu. Aamma teknikkigilluinnarpoq. Suu. Marloqqajaanani inissikkiartortarpoq pissittaalaannguaannarluni. Tassa tukersinerit tamarmik siulleq iluatsinniarsinnaagaanni pitsaanerpaasarpoq. Portulinermi naligiilluni unammisimagaanni assigiimmillu naligiiffiullutik taava utimut tukernerit misissorneqartaramik periarnerit amerlanerusut allanik atorsimagaanni taava pointit annikinnerulertarlutik taanna ilaatigut aalajangiiriataarsinnaasarpoq. Nukappiaqqat unammineranni Christopher Mayep periarneq siulleq iluatsinngilaa. Christopher May, Nunavimminngaanneersoq. Mobilimik sungiusaasuata assilisimallugu. Takanna takutilaarpaa sutigut iluarsariaqalaarnersoq. Kisianni uagut portussutsimut killinnermi 1 meter 93-imut Lars Momo Jeremiassen suli inorsarpasinngitsorujussuuvoq. Eqqorpaa apeqqutaavoq isigai nalleriissimanngillat taamaammat una tukersigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Niviarsiaqqani 1 meter 72 killiffigivaat Randi Zeeb Sigurdsen. Nunavummiorlu marluinnaallutik kiserngorupput. Maannamut suli iluatsinngitsoqanngilaq Ante Zeeb Sigurdsen periartarnermini. Nunavumminngaanneersoq Kaila Tikivik siulliulluni periaqqaassaaq. Aat. Eqqunngilaarlugu. Periarnerit aappaat. Siumut ungasippallaalaarluni qaninnerullugu immaqa pissittuuguni ajornannginnerussagaluarpoq. Teknikkigittut sukkatsilluarlutik momentit qummut saatillugu pisseruuttarput uku. Pikkorit teknikkiginnerusut pissittaarneranni ersarittarput taanna. Lars Momo Jeremiassen, 1 meter 93-imut periartussanngorpoq. Aamma inorsaatiginngeqalugu siullermeernermini una. Suu. Tukerpaa 1 meter 93. Arsaq qaangerujullugu. Suu. Tukerpaa. Niviarsiaqqat unammineranni 1 meter 72-imut. Ante Zeeb Sigurdsenip kinguleruteqataa. Eqqorpaa. Atuaneqartumik Kaila Tikivik. Taava tulliuppoq Ante Zeeb Sigurdsen. Marluinnanngorput tassa ajugaanniupput. Nukappiaqqat portusiallaqqippoq. Aana Ante Zeeb Sigurdsen piareersarpoq. Nukappiaqqat 1 meter 98 tikippaat. Aajuna 1 meter 72-imut Ante Zeeb Sigurdsen. Niviarsiaqqat unammineranni periassalluni piareersarpoq. Periarneq siulleq. Unammisaa iluatsinngitsuugaqareernikuuvoq aqqutaani kiserngooteqatigisaa. Inuallalaalaarpaa. Suu. Kisianni pisseriarnini iluatsippallaarpasinngiknamiuk iluatseriaannaarpasippaa pissilluaruni. Sungiusaasuata Qasiaq Langip aajuna oqaluuppaa aamma Ikerasami peqatigiiffianni sungiusaasuulluni ukiut kingulliit malinnaaffigeqqissaarnikuugamiuk inuttaa nalunngitsorujussuuaa. Suu, nalunngilluarpaa. Ukua sungiusaasut unammisartullu aamma ilisarisimaqatigiilluarnissaat ilaatigut pisariaqartarpoq. Unamminerit ajornarsiartorneranni nukissamik tuniniarlugillusooq oqaluunnerini pingaaruteqartorujussuanngortarami. Suu, unammisartumi unammisartumut assigiittannginnami suna pisariaqartinneqartarnersoq. Sungiusaasutut aamma akisussaaffiusarpoq. Unammisartumi qanoq pisariaqartitsinerit nalunnginnissaa. Periarnerit aappaat Randi Zeeb Sigurdsen. Kaali Tikiviup una portussuseq tukereernikuuaa 1 meter 72. Minutsini pingasunik piffissaqarami, piffissaqatorluarniarpaa, aamma periarnerit aappaat. Oqarpaa. Aamma. Yes. Akuerineqartumik. Taava tassa portusiallaqqinneqassaaq tamatumuuna 1 meter 77-imut. Nukappiaqqat unammineranni Lars Momo Jeremiassen piareersalerpoq. 1 meter 98 tikippaat. Aamma inorsaatiginngeqalugu 1 meter 98. Lars Momo Jeremiassenip tukerpaa. Randi Zeeb Sigurdsenikkut unammineranni 1 meter 77. Massakkut tikippaat. Marluinnaallutik kingulerupput. Una aatsaannaq Lars Momo Jeremiassenip tukersigaluarnera atortussaatinneqarsimannginnami. Tamatumuuna appassaaniarnerani iluatsippaa. Kaila Tikivik. Nunavumminngaanneersoq. Maannakkut periassalluni piareerpoq. Angutit inuusuttuaqqat 2 meter 3 massakkut tikippaat. Aajuna 1 meter 77-imut. Niviarsiaqqat unammineranni Kaila Tikivik periassalluni piareerpoq. Ajunngitsumik tukkaluarluni taamaattoq qeqqunngimmagu aamma inorpasippaa periarnerani. Suu. Tamarmik portussuseq, portulaalersimasoq tikikkiartorpaat tamarmik periarnerit tamarmik ilungersulaarput. Taava tassa nakkutigeqqissaarniarlugit iluamik tukerneqarnersoq dommerit naliliisartut tummeqqertarput aamma, portoqatigalugu una tukeriartagaat nakkutigeqqissaarniassagamikku. Kaila Tikivik. Siullermeernerani iluatsinngereerlugu 1 meter 77. Aamma inorlugu. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Nukappiaqqat 2 meter 3 periarfeeqattaarlugu ingerlalerput. Donald Heblin aatsaannaq periareersoq Leif Richards maannakkut periartussanngorpoq. 2 meter 3. Aallartippoq. Niviarsiaqqat unammineranni aajuna Kaila Tikivik pingajussaat periassalluni piareersarpoq. 1 meter 77. Lars Momo Jeremiassen 2 meter 3 periartussanngorpoq. Kaila Tikiviup iluatsinngilaa. Aantip tassa eqqorsinnaaguniuk ajugaanissamut qulakkiissavaa. Suu. Kaila Tikiviup qujanerata nalaani Lars Momo Jeremiassenip 2 meter 3 inorsaatiginngeqalugu tukerpaa. Aajuna tassa Randi Zeeb Sigurdsen una portussuseq 1 meter 77. Tukersinnaaguniuk ajugaanissamut qulakkeersinnaallugu piareersarpoq. Nukappiaqqat 2 meter 8-mut qaffattussaassavaat. Periarneq siulleq Randi Zeeb Sigurdsenip piareersarfigivaa. Piareersarluarpoq. Suu. Iluatsikkusullugu. Siuliani 1 meter 72-imut siulleq iluatsinngitsuulaarnikuugamiuk. Arit. Tukerpaa tassa. Tassa. Randi Zeeb Sigurdsen ajugaavoq. Taava inuttaata nammineq toqqarsinnaavaa qanoq portutigisumut portusiallatsikkusunnerlugu. Unamminermi ajugaaneq qulakkeerneqareeraluartoq. Unammisartut namminneq kissaateqarnertik najoqqutaralugu portusiallatsissinnaagakkit unammisartutut killiffitsik eqqarsaatigalugu imminnut unammillilaarniarlutik. Suu. Randi Zeeb Sigurdsenip ajugaanissani qulakkeereerlugu, 1 meter 77 iluatsereerlugu. Massakkut 1 meter 80 misilinnialerpaa. Ersaartaattoqarpoq aatsaaginnaq Donald Heplen nunakkut 2 meter 8-mut iluatsitsimmat Randi Zeeb Sigurdsen piareersarnerani Lars Momo Jeremiassen aamma piareersarpoq. Randilli una angusinnaajumaarnera atuutakoqqaalaariartigu Lars Momo suli inunngisarujummik killeqqagunarami. Suu. Una Randip 1 meter 80 misililerpaa. Aarit. Eqqorpaa. Aammalu iluatsilluarpasillugu. Lars Mumu Jeremiassen. Aap, inorsanngeqaaq 2 meterpaa. Lars Mumu assut pisseriallaqqippoq aamma. Suu, ataaseq iluatsinngitsoornikuuaa kisianni aqqutaani. Suu. Taanna qanoq apeqqutaatigilerumaarnersoq takussavarput. 2 meter 13. Lars Mumu Jeremiassenikkut maannakkut killiffigivaat. 2 meter 20 sinnertannguatsiarpaa Lars Mumu Jeremiassenip. Killiffia imaannaanngitsorujuugami. Randi tassa tamakkerpasippaa, periaqqinniarpasinngilaq, aamma. Suu. Ajuareernikuuvoq. Aajuna nunakkuminngaanneersoq. Donald Heplet. Aamma inorsaatiginngeqaaq 2 meter 13. Aamma assut teknikkigippoq taanna. Anginngikkaluarpoq. Suu. Assorujuk qangattallaqqippoq. Leif Richards nunakkut periartussanngorpoq. 2 meter 13. Piffissarujussuaq tunngilaa piaripallangaarami. Una aatsaannguaq eqqorigaluarpaa kisianni isigai nalleriisimanngimmat soorlu akuerisimanngikkaat. Suu, nikingalaalaarpasakkami. Piareerluarniaqqaarpoq. Siullermeerami immaqa nukingerpallaaluatsiarami. Immaqa qularinnginnermut taanna portussuseq tukertareersimassaguniuk. Aamma nalleriissimanngillat isigai. Aappassaani eqqorigaluaraa taanna atortussaatinneqanngilaq. Ilaatigut inersuarmi suialaarneq annikitsuaraagaluartorluunniit ukua tukeriartakkat aalalaalersinnaasarput. Sapinngisamik uninngaqqissaartinniarneqartussaagamik. Periarnerit pingajuat iluatsinngilaa. 2 meter 13. Lars Momo Jeremiassen massakkut periartussanngorpoq. Aqqutaani ataaseq iluatsinngitsoornikuuaa. Naammassippata arnat inersimasut, angutillu inersimasut tulliullutik unammissapput. Ikiliartorlutik tallimaannanngorunik unikkallarumaarlutik. Lars Momo Jeremiassen. Suu, aamma akuerneqarpoq una. 2 meter 13. Portulivaat angutit. 2 meter 18 massakkut tikippaat. Marluinnanngortunuku Lars Momo Jeremiassenikkut. Marluinnanngorpasipput, suu. Nunakkut meersut marluk ilagigaluaramigit aappaa peerami. Taava marluinnanngorpasipput. Uuttoqqissaarneqartussaagami uninngaqqissaarlunilu una isimmeriartagaat inissinneqarnermini. Siulliulluni periassaaq Donald Hiplin nunakkut. Siullertigut assut pissilluaqattaarpoq. Ajunngikkaluarluni assut teknikkeri pisseriallaqqippoq una. Isigai nalleriissimanngillat, taamaattumik una siullermeerluni eqquigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Inunngippasikkaluaqaa. Suu. Periarnerit aappaat 2 meter 18. Tassa pissillaqqit. Assut. Lars Momo Jeremiassen tulliulluni periartussanngorpoq. Aqqutaani ataaseq iluatsinngitsoolaarnikuuaa. Aamma unammisaata ataaseq aatsaannguaq iluatsinngitsoorpaa. Una tukeruniuk ingerlaannaq tassa pointitigut pitsaanermik inissisimalissaagaluarpoq. Tulliit tukersinerit soorunami apeqqutaassapput aamma. Aamma 2 meter 20 qaangertareeramiuk Lars Momo Jeremiassenip una 2 meter 18 anorpasinngilaa. Kisianni soorunami teknikkikkut piumasaqaatit taakku aamma naammassineqartussaapput eqqorigaluaraanniluunniit. Eqqaamallugu nipaarsarfiuvoq. Quiet, please. Soorlu piareerluinnalersoq. Arit. Atuarneqarpoq. Tassa Lars Momo Jeremiassen pointitigut uani marluinnanngorlutik kingulerunnerminni siuarpoq, taava tassa 5 centimeterimik portusiallaqqittussaassooq. 2 meter 23 massakkut killiffigivaat marluinnaallutillu. Siutequserluni kavaajani atingallalaarlugu Donald Hebling nunakkuminngaanneersoq taaka piareerniarujoorpoq. Una portussissaanut uuttorneqareermat unitsilluarnialaariarlugu. Naatsorsuutigereersinnaavarput angutit inersimasut qutsingaatsiartorsuaq tikikkumaaraat, kisianni Lars Mumukkut Donald Heblingillu angutinut inersimasunut qanoq unammillersinnaatigilersimanerat takujumaarparput portussisut qanoq portutigisoq tikinnerat najoqqutaralugu. Suu, Lars Mumu inuusuttunut naggataarpoq massakkut. AWG tullii inersimasuni, ukiut inersimasuni naammalereersimassapput. Eqqorpaa Donald Hebling, unakkut 2 meter 23. Lars Mumu kiatini peerpaa immaqa aamma aatsaat kissapajaalersimagami. Aap. Tassa dommerit ilisimatitsisarput nalunaaqutaq sekundilersuut aallartikkaangamikku, tassanngaanniillu dommerit nalunaarneraniit minutsit pingasut piareerniarnissamut piffissarisarpaat. Periarneq siulleq 2 meter 23. Lars Mumu Jeremiassen. Unammisaata taanna siullermeernermini tukerpaa. Isigai portoqatigiinngilaarput. Taamaammat una eqqualuaraa atortussaatinneqarani. Inorpasinngikkaluaqaa. Suu. Arnat inersimasut kissassernerat aallartereerpoq. Periarnerit aappaat Lars Mumu Jeremiassen, 2 meter 23. Atuaneqarpoq. Taava portusiallanneqaqqissaaq aamma. 2 meter 28. Maannakkut tikilliffigivaat. Perialiivinnissani tikillugu Lars Mumu Jeremiassenip unammisaa Donald Hebling siutequserluni piareerniaqqaartarpoq. Aamma inersuarmi najuuttuusunut ilisimatitsissutigineqaqqammivoq uani unamminermi nipaarsaartoqassasoq. Taakku siutequtini peerpai kiatinilu. 2 meter 28. Aamma akuerineqarpoq. Uatsippaa. Assorsuaq pissallaqqippoq. Suu. Soorluuna suliluunniit portusiarlaqqilaarpoq. Angusinnaajumaassagaa. Sukkassuseq qummut saatillaqqippaa tassa arpannini sukkatseriarlugu qummut ingilluni tassami. Tassa taanna takussaasorujuuvoq ingammik Alaskamiut taamatut teknikkillit amerlasarput, teknikkinngissorujussuupput. Periarnersiullaq 2 meter 28. Lars Momo Jeremiassen. Periarnermut siullermut suli piareersarpoq. Eqqorpaa. Aamma akuerineqarpoq. Taama portusiallaqqinneqartussanngorpoq. 2 meter 33. Portusisorujunngorput assut. Suu. Noah, illit immaqa qassertarnikuuit? Una dommeriusoq nakkutilliisuusoq uani unamminermi inuusuttuaqqani imernik alleqqaalaarnikuugami. Siulliulluni periassaaq Donald Hebling nunakkut 2 meter 33. Una siulia 2 meter 28 inorpasinngeqalugu tukereernikuuaa siullermeernermini. Right. Eqqunngilaarpaa. Inorlugu tamatumuuna. Aamma portussutsip taama killiffia eqqarsaatigalugu 2 meter 33 portuvoq. Pissilluartorujuugaluarpoq aasiit. Suna tamaat qummut tassa portusilluinnaraangata uku aamma maluginiarsinnaavoq. Takujuminaassinnaavoq kisianni arriilisillugu uppataanut allaat qummut peqittarpaat. Niutit qummut Aaqqillisinnaanerpaaffissaat angorusullugu. One foot, two footimilu taanna nalinginnaasuuvoq. Tassami taamatut pissikkaangamik niueq qummoortarput niaqorteq qummut qaangerlugu. Suu. Aamma inorlugu. Iluatsittut iluatsinngitsullu najoqqutaralugit taava naliliisoqarsinnaavoq tamarmik una eqqunngeriataassagaluarpassuk. Suu, 2,5 centimeterimik apparlugu misiliiteqqillianngikkunik dommerit ilaatigut taamatut inissittarpaat. Ukua inersimasortaasa siunnersorpaat. Nissuli peqanngilai, taamaattumik una pissinnera periarnertut naatsorsuunneqassanngilaq. Nissuni annikitsuaqqamilluunniit peqiallappai tassa periarnertut naatsorsuunneqartussaagami. Periarnerit pingajuat. 2 meter 33. Iluatsinngilaa. Takussavarput suli periaqqittussanngorsinnaanersoq. Lars Momo Jeremiassenip una periarnera. Pingasoriarluni periarnissami periarfissaqarpoq. Eqqoruniuk akuerisaasumik Lars Momo Jeremiassen ajugaassaaq. Aana Lars Momo. Periarnialerpoq. Ataata takanna malinnaaqqissaartupilorujussuuvoq Elias Jeremiassen Kvist. Isiginnaartut akornanniippoq. Nuummi aamma peqatigiiffianni sungiusaasuugami. Piffissaq ingerlavoq. Minutsit ataasiinnanngoraangat tikertik. Qummoorlugu dommerit ilisimatitsisarput. Periarneq siulleq, 2 meter 33. Lars Momo Jeremiassen. Saartaannikkut qiimmassaasoqarnissaa kissaatigivaa. Piffissaq tamakkiippasippoq aamma, dommerit nappaagamik. Ai. Eqqunngilaalaarlugu. Annikitsuaqqamik. Suu. Akanna Steffen Knudsenip Aamma two-foot high kickimi angusarissaartarnikooqisup. Qaluppaa. Suli periarnerit marluk periarfissarivai. Kuasaasumik una portussuseq eqqoruniuk Lars Mumu Jeremiassen najugaasussaassaaq. Eqqunngippagu dommerit qanoq naliliumaarnersut takoqqaartussaajumaarparput. Minutsit pingasut piffissarineqartarput perialernermi. Periarnerit aappaat siullermi. Annikitsuararsuarmik eqqunngilaalaarnikuugamiuk. Iluatsiaannaavaa, ungasinngilaa. Aat. Attoqillappaa. Aap, akuerisaavoq. Aalariaallappoq annikitsuaraaqqamik. Suu. Tangiatsiaannarlugu akuerisaavoq. Aamma qaangingaatsiarlugu. Suu. Taava dommeri periartorpoq. Qullaallalaarusussanera naamik ileqimisaartorpoq. Tassa. Aamma unamminerit tulliuttut ilaa pisussaagamik una portussutsip tamaat killinneranni ujaartuugallannerit allalluunniit ulluni tullerni sunniutiinnariaagamik. Suu. Taava apersuilaartussaassaagut Lars Mumu Jeremiassen. Tassa aajuna niviarsiaqqanik ajugaasoq Andi Zeeb Sigurdsen, ullumi two-foot high kickimi ajugaanini pilluarit. Qujanaq. Unamminersi ilinnut qanoq misiginarpamita? Assut pissangavunga. Misigissuseq taanna tammassanngilara, assut pissangani kisianni tassa imminut aqunniarsariinnarpunga, teknikkerlu taanna ingerlanniarsariinnarlugu ajunngitsumik inerneqarpoq. Una portussuseq killiffigisat tikilerakku qanoq ippamita? Assorujuk pissangavunga, eqqarsaatinniiginnaavikkami isikka qanoq inissisimanissaa, taanna eqqarsaatiginiarsariinnarpara pissinneralu qummoqqinnaa. Aamma una unammisat pikkorikkami unamminersi qanoq illit misigiviuk? Unammisara nunavummi assorujuk pikkorippoq. Unamminartippara, nuannerpoq unammineq. Neriuppunga aamma unammeqqikkumaarlugu ukiut arlaanni. Ullut aappassaanni killippugut, ujammik aappassaaq qulakkeereerpat qanoq ippamita? Misigissuseq tassa nuanneq. Immaqa massakkut anguniagariga sølv-bronze guld tamarmik angunissaat. Ulluunut tullerneq qanoq illit eqqarsaatitit ilaa ippat? Tassa piareersimaniarsarivunga misigillunga piareersimallunga sungiusarpallaanngikkaluarlunga kisianni naammagiinnarlugu. Pilluarillu. Qujan. Taava aamma Lars Mumu Jeremiassen apersulaartussaassavarput. Nukappiaqqani aatsaarluinnaq ajugaasoq Lars Mumu, pilluaqquttoorit. Qujanaq. Uani tassa naggataatigut nunakkuminngaanneersorlu naligeeqqaasi. Unammineq portussutsip taassuma killiffiginerani qanormita ippa? Pissangarsuarpunga, aallartikkattali soorlu teknikkiinnera pissangassutiginikuuara, taava ima una kingulleq tukerialermagu soorlu pissanganerluppasittoq malunnarami, taava uanga pissanganaveersaarlunga pissanganera aqunniarsaralugu, siulleq uniulaaraluarlunga aappassaa tukeq. Una unammisat aamma assut anginngikkaluarluni pissillaqqissorujussuugami naligeeqqalusi ingerlaarnersi qanoq illit misigiviuk? Nuannerpoq soorlu unammillerteqarluni, taava kisianni aamma aappaatigut pissanganarpoq soorlu uanniit mikinerutigaluni taama pissinneqqortutigisoq pissanganarpoq. Una unammissut two foot high kick qanoq sungiusartigisimaviuk? Træneriarneq tamaasa siulluttuaannarpara, ima arlaannik siullutaqarneq ajorpunga two foot-eqqaartuaannarpunga. Taava two foot-ereeraangama taava sinneri aatsaat pisarpakka. Una portussuseq killiffigisarsi eqqarsaatigissagaanni qanoq illit portunerpaaq tukernikuusalippa? Tassa una portunerpaajugallarpoq massakkut, aperigaluarpaannga dommeri portulitikkusunnerit qitera ippassaq assornikuunerma Red Bullimi qitera mianersuukkallarakku aqagukkut. Ima unaatikkallaannaq. Pilluaqquttoorillu ajugaasuuninni two foot high kickimi. Qujanaq. Taava tassa angutit inersimasut unamminissaminnut piareersartussaapput, taava arnat inersimasut unammineranni maannakkut tassa ikiliartuaarput tallimaannanngorunik unikkallartussaassallutik, taakkua killiffigiumaagassaat maannakkut malinnaaffigeqqaalaarallassavarput.